I'm sorry mntakwethu. Ndiyaxolela Gwethu kodwa ndifuna into ephila isidibeni sale girls. No, Khataza. Uthini mfethu? Hayi. Gwethu mfethu mna ndisafuna umjolo ebethisa, umjolo enyisa, umjolo exabanisa. Khataza, anofela nje uncame nje. Ayikwazi Khataza, ayikwazi. Just imagine mfethu ejantweni bethe phambi kwabantu mfethu angandijongile mfethu. Hayi ndisakwazi Gwethu, ndisakwazi. Khataza, laa mntu usumhoya wenza into yakhe. Nathi masikamhoyi senze into yethu qha. Gwethu, ndingamhoyi umntu ondibetha wena ungangamhoyi umntu kodwa uyakubetha. Gwethu, Yazi Khataza, le mntu uyayifuna nyhani itsheri. Kanti uyikwekwe nje week. Asisi Khataza man. kodwa Gwethu angifuni uba ikwekwe wiki nje. Then don't give up Khataza. Sibaqonda abantwana, singabayeki. Hayi mntele kulethi ngoku ngase ndigoduke hayi. Hayi mafethu yima mani. Ungasalinde kubethela xesha ka-smoke and mirrors. Hayi akho ngxaki fethu khe mancokola. Hayi bo fethu, kanti unyukele u-smoke and mirrors? Hayi ndizimukele mesodwa. Mntele, ngathi sinendwendwe namhlanje. Alori Majida, gama lam ndindawo bendicela ukwazi wethu. Okay, dahamba fethu. Igama lami ngumndeni. Igama lami nguSiforom. Sure ke Majida, kukho umntu endimkhangelayo ninokwazi ukundinceda. Khawutsho ukhangela bani ke ndaba simncede? Okay, galo ngubani igama laloo mntu? Nizondinceda? Ewe sakunceda. Ngugwede. Oh, yilona usibuza amagama kanti ukhangela umntu. Ekusemndeni mfethu, bendicela ubuza ukuba umazi nawe ugwede. Andimazi mfowethu. Okay ke Majida, sure enkosi ngolwesithixo salam. Yima ndaba indiyamazi. Usho ukuba uyamazi ugwede? Ewe kodwa ndizokwenzela free. Okay, ngani malini mfethu? Yazi mna mfethu, iinto zam ndizenza fast and iprice yam izoma kakhulu. Andiqondi uba uzopeza. Yela mfethu, usuthetha kakhulu. Uthe kuwe yimalini? Okay, yiva. Siforom, funa ushiya kancinci ncazini uthetha nentaba ibhizinisi. Awumtsheli lokho. Thetha nje ndimamele. Okay ke ntaba, 150. Okay, xa ugqibile umfumana lo mntu ndimfunayo seyifumana imali yakho. Showcase. Hayi ndiyaqhela wena, utheni ungafuni uhamba pha? Hayi yaqhela wena. Hayi, bolo. Yile bilama noKhataza izolo ukuze uChris abethwe ngekiki yaseChina. Mfowethu, cela umapha ndifuna ubuza nje ngokukhawuleza. Akhe shobuza. Cela ubuza ngegama lakho. Hayibo, ekuse ustraight mfowethu okanye? Ya ndi-straight mfethu, qha bendirhalela ukwazi igama lakho. Hayi mna mfethu, igama lam ndinguLwandi mfethu, elakho ngubani? Okay ke mfethu, mna ndingumndeni. Cela ubuza, akekho umtshitshi omaziyo kuthiwa ngugwede? Hayi, andimazi mna bafethu. Hayi, andike bendingxamile bafowethu. Ndibona mama. Sho ke Lwandle.